Upin, kita cari warung yuk. Ipin aus banget nih, pengen beli minuman. Emang Ipin mau beli minuman apaan? Ipin pengen beli minuman Pocari Sweat, Upin. Oh, ya udah, ayo kita cari warung. Oke, ayo kita cari. Nah, Ipin, ayo dicari minuman Pocari Sweat-nya. Oke, Ipin cari dulu. Salah, Ipin, ini Palki Orange. Masih salah, ini minuman susu beruang. Bukan, ini minuman Pororo. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini minuman Pocari Sweat. Oke, Ipin bayar dulu. Betul.